Салам алейкум, үйгізге дәйгілік, сіз жаңылықланы кезуілі беруіне қарайсыз, түзіліне эфирде әні менге Килан Казбек бардырама. Жазға дәрі жашау коммунал төлеулені өлчемі өсерік түйілді, алай июль білі сентябр айлада алаға 6% башларынан қошылықты. Анысынның қыралыны правительствасының келечісі білдіргенді. Айтылғанға көре тарифлені көтірген заман марданы арт болжылға салынғаны бұла, инфляцияны түзетірге оң шығарықты. Түреде бұл үш сүча коммунал төлеуле январь айда бейк-бейк мардаға жетеділі, жаңы жылыны байрамыны солу күрлерінде, халық аслам заман үйлерінде тұрғаны себепле. Жаздава бағаланы көтірілгені жамуатны құржынына аллай бір бек әсілемлі болмазға керекті деп айтадыла экспертлі. Хабартмалкар Крал университетіне химия факультетіне жаңа оборудование келтірілгенді. Техниканы қошылғанына енші программа себеплі кеткенді. Бүкілледе жаңа аппаратны немісле инженер келіп бірінші ішлеткенді. Илмутын түйішлені бардырға керекли болып тұрған техниканы мұнға дәрі жылыға келтіргенеділі химия факультетке. Аңға университетіні ректоры себеплі кеткенеді. Жаңа аппарат компьютера қошылып, тұаны болышылығы бұла бек қиынтын түйілені дәтерге болады. Бағасы 8 миллион сомға жетеді. Бұллай техника мұннан сұра Шымал Кавказда бітеу Юг федералды округті да жоқты. Енді аны қалай ішлегені біле университетінің ұстазларын студентлерінді бұ аппаратны шығарған предприятияны инженері шағырей етерікті. Стамбул онкология была урван сабилены күллеріне журалап, тері қылычтан бейік деген атлы фонд акция бардырады. Анымардасында республикалы больницаны онкогематология бөлімінде сабилеге байрам құраллықты. Аныбла Біргеван Альчикны ара орамында жашадамла жамуатқа болышылық таптыру бізні бар бізінда баш борчы бұзды деген ақылыны ескерту мағанасы болған қағытла үлешіріктілі. Қан алған станцияда ва жана ұрытқан адамла қанларын беріп сәбилені саулықларын игілендіруге себепли кетерге болықтыла. Аннан сонра да бұ фондның келечілері аурулы сәбилеге көп түрлі акцияла құрап болышырға күрешеділі. Нальчикте грек-рим тұтшудан қабартымал қарыны біріншілігі өткенде ерешеулеге 1995-ші біле 6-ші жылыда туған жаш көжефле қатышқандыла. Бітеуді жүзден аслам жашчық қаруларын сынағанды. Біріншіден оқына қорлам үшін қызу сәрмеш барғанды. Бұ жашчықла районлада бұла шақарлада алчыладыла. Бір қауым жыл тұтшып сынаулары болғалыланы араларында спортта бірінші атламын етіп тебірегелі де болғандыла. Біріншілікні құрағалла қарбіріне да оңла бірчеп олыр четерге күрешкенділі. Жашлова тренерлеріні алында күчілерін көргістірге етінгенділі. Бүтті районларында бөрішілігі қатыштырғанбыз. Сонра бұл мұнда алты жерлі алғалла Северо-Кавказ округының ерішілігіне барытылы. Анда қорлағалла Россияның чемпионатына барып, анда айрылғалла Европаның чемпионаты бұла дүнияның чемпионатына барытылы. Менді бүгілікті алып қарағанда көптен көп болып барады. Былтырға көре бұл игіда көп сәбилі қатышқалыла бір 150-160 деген салай. Көп тілі барылы, Аллах айтса. Бейік жетішімлеге етінген жаш күжефлі керітсі біле де көп тілі. Ала таматыланы үлгілеріне қарап, кеслері де жарау еткенде көлілерін салып күрешеділі. Спортыны бұтырлісіні арулығын жыл санлары ұлы болмаса да жашчықла толы көргісткенділі. Мұннан арсында республикада грек-рим тұтшудан мажал спортшыларыбыз өсіп келгеніне шағатлы еткенді бұ озған чемпионат. Ана ақырында алчылаға майдалла бұла граматала бергенділі. Дағыда спорттан бір қуаншылы білдіру. World Weightlifting деген журнал 2011 жылда алчы ауыр атлетіні белгілегенді. Ол сыйлы даражаға бізіні белгілі жерлешіміз Аккайланы Хаджы Мұратыны тиішілі көргенділі. Айыруға 63 құралдан штанганы ұсталары қатышқандыла. Аккайолы башқаланы барысынан да көп 400 мінінен аслам ачку алғанды. Есігізге салайы Қаджы Мұрат озған жыл Европаны бұла дүнияны чемпионатларында ару ғорламыла бұла қайтқан еді. Ан себепли тиішілі көргенділе специалистілі аны бұлла еспасқа. Бұ бейік жетішім біле спортшыны ауыр атлетикадан Халқылы Аралы Федерацияны башчысы Тамаш Аянда алғышылағанды. Анабла бізіні беру бізің заманы бошалады, бір қауым тақиқадан күнні қалына тыңлағыз. Ақшы күлі қалағыз. Бүгін байрам айына 14-сінде қабартымал қарны тересінде күн бұлтлы бола ачыла тұрлықты. Терк районда 1 градус жылу сақланады, қаржы варға болықты. Мингитау тересінде күндіз 2 кечева 15 кедер градус суықлық болықты. Тырнаузда күн бұлтлыды, хауа 1 градус қадері суырықты.
Аппақ Санчи Гемнардқала шақырлады 2 градус жылу, май Эмпрахладна районда бұлытлуды 1 градус жылылық болылықты. Қашқатауда аннан 1 градусқа жылырақты. Республикан ара шақырында күндіз 3 градус жылу, кечева 10 градус суықлық болылық деп білдірейділе күннің қалына қараучыла.